Það var nú margt hægt að segja afmælisbarn dagsins. Þetta náttúrulega þvílíkur stór höfðingi að það hálfa var í nóg. Þetta náttúrulega náfrændi minn og fjörkálfur og eins og gefur að skilja með Vestfirðinga, þetta galdrar á gleðimenn og það hefur aldrei verið vandamál í kringum Geiraunum en hann mikill kvennaljómi, þetta alveg ótrúlegt. Svo menn að tala Warren Beatty með einhverja 12.500 konur, Hugh Hefner. Þetta bara káfaðinstrákar miðað við minn mann, sko. Enda það bara með suma Vestfirðinga, það eins og fegurðin fari bara ekki að þeim og séu alltaf ég að ferskir. Geiri minn, stórkostlegt, þá var að ná þessum aldri, það reynar nú engin með því svona í upphafi. Hafa alltaf sem allra best á njóttunum dagsins, umvafinn fallegum fljóðum og vinum og vandamönnum. Vertu hress, ekki stress, bless. Má ég byrja? Til hamingju með afmælið. Bíddu, nei, þú frumst þess. Sko, bíddu. Til hamingju með afmælið. Ég vona að vera átt alveg yndislegan dag. Og ég vona að lifir allavega í 60 ári viðbót. Og við verðum áfram, nei ég veit ekki, byrju þetta stopp. Ég veit ekki hvað að segja, ok. Til hamingju með afmælið og það var mjög gaman að kynnast þér. Og ég get allavega sagt að ég ríkari fyrir að hafa þekkt þig. Og vona að ég alveg yndislega kvöldstund og hlakka til að sjá þig. Enn og aftur til hamingju. Bara þú vilt byrja? Jæja, Geiri minn, þá komið að því. Kallinn orðið 60. Já, ég vil óska þér innilega til hamingju með daginn, kæri vinur. Þú stendur þig vel í þessu og berð aldurinn bara hreinlega vel. Ég man eftir því að var hornungur strákur á lífsgötunni og þú spígspúraði þar þá grannur gæinn. Maður leit upp til þín því að þú varst á flottum amerísku bílum og það var aðal gæinn í götunni og þú heldur ennþá þeirri reisn. Hafði alltaf gott, vegniði vel og farði varlega með árið sem framhundan eru. Blessiði vinur. Herjá, ég vil byrja því að óska þér Geiri innilega til hamingju með daginn og fyrir ykkur hina í veislunum sem eru að spæja á hey, hvernig þekkir Auddi Geira? Það er af því að ég kynntist honum í gegnum frænda minn eða eitthvað svona. Það er ekki tengt þeim stöðum sem að Geiri hefur verið að starfa með hér á Íslandi. Ég veit ekki einu sinni hvað þessi staði gera og hef aldrei farið inn á slíkan stað. En Geiri, ef þú ert að horfa á þetta og beðið heilsa hana Tösju, Kingi, skila líka kveðju til stelpurna þarna sem voru að koma. Ég fer að kíkja á okkur. Innan til hamingju með daginn. Ekki Svein? Já, það var ég að hugsa. Ásgeir Þór Davíðsson, vinur minn, er 60 ára gamall. Geiri á gullfingri. Það býr í honum bæði gull og grjót. Strax á Laugarvatni var hann harðger og frakkur. Og við strákarnir áttum mörg uppátæki á þeim árum. Hann hefur ekki bundið baka sína sömu hnútum og samferðamennirnir. En hann hefur alltaf haft að frammiði marga aðra að hann hefur verið hann sjálfur, hreinn, harðskeyttur og duglegur. Hann fór á sjóinn, seltan er í hárinu, hann getur talað sjómannamál ef hann vill og hann hefur farið sínar leiðir í þessu lífi. Ég óska þessum góða vini mínum innilega til hamingju á þessum tímamótum og óska honum velfarnaðar í hans lífi öllu. Taka vináttu og tryggð og það góða gullihjarta sem í brjósti hans bærist. Nú er hann loksins kominn með 6 í aldurinn. Kominn á 60 aldur eins og við segjum. Það gera þeir í Ameríku. Þeir telja sig yngri vera en þeir eru. Það gerum við hér og mín lokaorð eru til vinar míns þessi: láttu hug þinn aldrei eldast eða hjartað. Vinur aftan sólar sértu, sonur morgunroðans vertu.
Sæll Geiri minn og til hamingju með 60 árin. Það ótrúlegt að þú skuli vera orðinn 60 því að þú lítur ekki út fyrir að vera deginum eldri en 59 ára. Og að því tilefni þá áttu inni hjá mér afmælisgjöf. Ég ætla að bjóða þér í engadans. Það er svona það sem ég er góður í. Og að góða við það er að ég skal dansa fyrir því sjálfur. Til hamingju með daginn. Geiri minn, til hamingju með daginn og þennan merkilega áfanga í lífinu. Kæri vinur, ég vænti þess að þú njótir hátíðarinnar í ríkum mæli, kannski ekki ofur ríkum mæli, því að við eigum að ganga hægt gleðina dyr eins og þú veist, manna best. Nú þú ert vörpulegur og stæðilegur á velli og ég veit að seinni hálfleikurinn verður betri heldur en svo fyrri. En mér langar til að biðja Guð að blessa þig og ég vænti þess að gæfu og náð fylgi þér í gegnum þína ævidaga eins og grár köttur og yfir allar gaddavísskirðingar mannlífsins. Það myndu finna fyrir því að sá Guð sem við trúum á, þú og ég Geiri minn, hann er lifandi og hann er öflugur og hann elskar menn og konur og hann elskar menn eins og mig og menn eins og þig. Það er gleði í hjarta mínu yfir að þú hefur náð þessum áfanga og ég bið þig, kæri vinur, að njóta dagana sem framöndan eru. Guð þig blessi. Til hamingju með afmælið, Geiri. Þakka þér fyrir alla þessa stundir sem við mátt saman og hvað getur maður sagt með manni eins og þig annað en að þú ert með hjarta á gulli. Því dýpra sem það fer, því skýrara í gullið. Því vil ég óska þér innilega til hamingju með afmælið. Ég vona að litli strákurinn gera það líka. Já, til hamingju með afmælið, elsku Geiri minn. Hefðu mjög góðan dag. Það verður gaman að kíkja á þig. Það er ok og við sjáum svo bara þessu föstudaginn. Takk fyrir. Eitthvað svo til. Kom bara. Já, ok. Ég ætla nú að segja fyrst gleðilegt ár og svo þess, kæri vinur. Og bróðið var að hringja mig áðan og spurði hvernig það ekki að koma í afmælið. Ég veit ekki, ert þú að bjóða mér að hann? Og Árna er allsins besta. Og mér langar nú bara einhvern tíma bráðum að spila fyrir þig. Kannski í afmælinu. Hvernig finnst þér? Já, flott. Já, býtu, það er... Ég klippum þetta svo til. Já, klipp þetta til. Satt, Geiri minn, innilega til hamingju með afmælið. Því miður kemst ég nú ekki til að vera með ykkur í kvöld, en ég skemmti mér með ykkur í anda. Þú ert fínn gaur, Geiri. Þú ert bæði skemmtilegur, bongóður og ég skal segja það og þú ert líka góður við þá sem vinna mega sín. Það er ekki allir sem hafa þessa kosti og ég óska þér bara alls góðs í framtíðinni en passaði þig á stelpunum. Skemmtið ykkur vel. Já, góða kvöldi Geiri. Ég ætla að óska þér til hamingju með 60 afmælið. Og hann hafði það gott í kvöld á þessu afmælispartí og við erum náttúrulega gamlir stríðsfélagar síðan á Þorskastríðinu, börðumst saman fyrir Íslands hönd í Þorskastríðinu og síðan fylgdu við áfram á fyrst á Baldri og svo á Þór, svo lentum við líka saman á Gullfoss og það er í góðu yfirlendi, mjög gaman. Svo ég segi bara til hamingju með afmælið Geiri minn og hafa það gott.